Merhabalar, bugün tekrardan mikro takımlarla kas avına geldik. Bakalım daha ince takımlarla deneyeceğiz şansımızı. Herkese rast gelsin inşallah. Öyle bir dar alandayım ki yani balık gelse nasıl çıkartırım bilmiyorum. Deneyelim bakalım şansımızı. Ağacı görüyorsunuz. Ağacın üstündeyim şu an. Evet, süper bir yere gitti. Tam saatleri. Her an bir tane yapışabilir. Şu an bütün ihtimaller var. Düşebilirim. Sahtem kapabilir. Kamışım kırılabilir. Her şey olabilir. Balık da alabilirim. Balık riskli yerlerde olur. Bakalım bir de şu açıdan deneyeyim. Oba. Bunu denedik ama olmadı. Şurada dursun. Yeni renklerden bir tane alalım. Yemimiz çok. Evet. SB12. Umudum bunda. Bir deneyeyim bakayım. SB12. Koketka. Normalde deniz serisi diye geçiyor ama deniz kabukları çok güzel. Hologramı harika. Bir deneyelim bakalım şansımız ne olacak. Hadi bakalım, bismillah. Atışımızı yapalım. Umudumuz var. Olta suda. Süper. Muazzam bir yere gitti. Bu kaşıklarla hızlı sarıma hiç gerek yok. Küçük, bazen ufak bir jerk aksiyon. Suyun içinde zaten muazzam bir yalpalaması var. Az önce yakında vurmuştu. Bir daha böyle bir deneyeyim bakayım. Bazen balık yakında olur. Yemi görebiliyor musunuz?
de şu tarafa doğru atalım bakayım ne olacak. Çok güzel bir yere gitti. Olur. Güzel, çok güzel bir boy. Güzel bir boy kasma geldi. Hadi bakalım. Oh. Kalamayı kapatamıyorum fazla. Büyük bir göğü patlatabilir. Of, süper. Harika. Çok güzel be. Çok güzel be. 2 libre 1 kiloluk şekerli iple güzel bir kasna aldık. Hadi bakalım. Şöyle bir boyuna bakalım. Yakışıklının. Oo. Yaklaşık 2,5-3 karış. Hop, sakin ol delikanlı. Oo, muazzam. Yine ekociğer güzel işler yaptı bugün. Hadi bakalım, herkese rast gelsin. Koca ağız, çok güzel bir boy. Hadi bakalım. Muazzam. Bu aylar için muazzam. Herkese rast gelsin. Evet. Avımın son atışları olacak. Yine burada deneyelim. O yüzden işte yapsak iyi olacak. Merhabalar. Aldığım güzel balıklardan bir tanesi. Gerçekten iyi bir trofe olmuş. Evet. Kış aylarına rağmen
Yuvalarından onları çıkartmaya başardım, kandırmayı. Hemen ait olduğu yere onu da salıyorum inşallah üzmeden. Bu güzel balığı, bu güzel trofeyi. Evet. Onlarla tekrardan buluşabilmek için ait olduğu yere bu güzelliğe salıyorum inşallah. Herkese rast gelsin. Herkese en güzelleri nasip olsun. Güle güle.